Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil halki kullihim. Huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli khawlim minal ahwalil muqtahimi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ila jami'il anbiya'i wal mursalin wasyuhada'i wassalihin wal malaikatil muqarrabin was sahabati wat tabi'in wat tabi'it tabi'in wa kulluhum awliya Allah bis samai wa fil ardi wa fil bahr wa kulluhum mu'azzizina jami'atin hadatil ulama. Qul muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma nawwir qulubana wa quluba jami'i man khadara fi majlisina hadza binuril ma'rifah wa ilmil mukashafah wal basirah wal iman wal islam. Ya Fattahu ya Alim iftah qulubana wa qulubahum futuhal arifin. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Amin amin ya rabbal alamin. Hadratul muhtaramin wal muhtaramat ikhwanu billah, jamaah forum komunikasi anak sidrap yang disingkat FKAS. Alhamdulillah, syukuruki maraja loripong Allah subhanahu wa ta'ala karena acara ini selain sebagai ajang silaturahmi juga untuk taklim. Dan tadi saya dengarkan ada sholawat ya di awal. Dua hal yang jangan ditinggalkan. Yang pertama adalah zikir, yang kedua adalah sholawatan. Zikir itu bisa dengan Asmaul Husna. Makanya saya sampaikan bisa ditambah Bu. Nanti kasih Asmaul Husna. Iya, jadi kasih baca Asmaul Husna kemudian baca sholawat, insya Allah itu akan berkah. Nah sebab ia nangka organisasi atau lembaga-lembaga di masyarakat, nah tidak ada zikir di dalamnya itu akan bubar. Ia kocara mami bawang lama-lama itu akan bubar, pasti bubar itu. Nah sebab magai ia cara mai hanya mengisi akal. Sedangkan zikir itu mengisi kalbu. Nah, anrena ati itu sikiri. Ia ko pikirange pak disengang. Jadi tagabungkang iro dua iro. Jadi asikiriki supaya hatinya tenang, kemudian isi akalnya. Supaya pengetahuannya semakin bertambah dan keyakinannya semakin kuat. Makirus itu kan lah. Jadi insya Allah kedepannya mudah-mudahan kan setiap bulan mau acara tadi. Alhamdulillah. Jadi setiap bulan makanya tuh Bu. Mudah-mudahan nanti saya bisa juga undang datang ke rumah. Ada pertemuan bisa satu kali. Jadi insya Allah untuk kesempatan ini nasabah
yang mengundang saya di Togaga tema nalenga. Nggak ada maka dakoi bahas selamanya saya sudah berapa kali? 3 kali ya? Iya, sudah 3 kali karena dulu di jalan ke Lanrang, kemudian di jalan ke Pare, kemudian di sini. Oh ya, alhamdulillah. Maki, iya rokotoma bicara agama, Bapak Ibu sekalian. Sitonganna iya ro idi megala da lalang asalamakang natarongang pong Allah Ta'ala terkhusus alimalabina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu paling banyak. Makanya nasaba pole egan na letiang asalamakan natarongang agamata, maka kita mesti ang kecil dia kapuy. Istilahnya ang kecil dia kapuy, mesti ang kecil dia amalkan manenungang. Iyan na to ampay maka dana bita, amala kaminan na puji pong Allah Ta'ala, yan narito amala manenungangi, wa inkalla walaupun sedikit. Jadi usaha kang inang kecil di amalata, betungan na demetonang kanisalay, istiqamah ki. Nasabaya tiya sang istiqamah, marjirajing. Mapananungang itu marajing. Itu mapigaw itu tacicang ngesiulam magampang. Tapi yun lewe maka da setiap hari itu agak berat. Nah, jadi usaha kangi na istiqamah ki ang kecil dia agi mani. Iya ko puasa tonroy puasa, iya ko pasidaka, iya ko sikiri, iya ko sampaja sunnah, iya ko baca kora. Yang penting ang kecil di maka da demeton ang kata salawi. Namo maga repata, namo maga susay, namo maga keadaan tetap tuli pigo yer. Nasaba iya ko makaday tawe sikiri berarti amalan ipigau ya wadinge papole pahala biasana berupa bacaan. Tapi iya ko makadani wirid berarti sikiri lay tentu kawatunna si bawa jumalana. Jadi yang penting ang kadalele, betungan yang penting kadalele, yang penting keperintah sikiri. Kayak kata baca misalnya subhanallah bihamdi subhanallahil azim astaghfirullahaladzim. Itu termasuk zikir. Akadai nabita kalimatani habibatani fil lisan sakilatani fil mizan habibatani ilar rahman. Ang kedua ada meringan na lepaka lillah. Ya narona subhanallah bihamdi subhanallahil azim. Meringan na lepaka lillah. Dua lapa ada ro. Tapi mata anak timbangan no kosurumundri na po Allah Ta'ala. Magi na matana, biasa gitu di makana. Maponcho miro magi na matana. Namakay kasikiri malampe baca na magi na matana iya. Nasaba iya na nabaca malaika, sinin na malaika itu iya mana sikiri na. Yan na to nakadate sikirnya para malaikat. Iya na nasabari nabaca malaika niyali papedali ako pong Allah Ta'ala. Yan na to ampay makada tau pandrita pa istilahnya tau pandrita pa hikmah rumah amal kang imateru. Maka dia ko nabaca itawe riwat tu subuh. Apakah sesudah sholat sunat subuh atau sesudah sholat subuh. Nabaca itawe akasiratu itu puradena kasiasi namate. Nah, itu untuk kemudahan rezeki. Tapi lino miero iya ko kesorimondri edega cauta betongan nama kali nabita magampan na lepaka lilla matana timbangan na naupoji pong Allah Ta'ala. Iya terutama na puji na po ang Allah Ta'ala ro. Nasa sikir malaikatnya itu. Isya gaegan na malaika o kilala na lino yang mana to sikiri na. Makanya ko iya to tabaca mendapatkan pahala yang besar. Iya ro. Tapalamu ya ro to? Ya, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahil azim. Iya ro wat ditaamalkan setiap subuh. Maki apa DJ tu na yamanan na tawe mulai tu dak baca siratu ia ko sikiri makoro na letu tingkat atau pandite maka da ko de mulai siratu 70 nah ia ko de mulai 70 40 nah ia ko de mulai 40 30 nah ia ko de mulai 30 10 sidi ia ko de mulai 10 sidi 7 nah ia ko de mulai 7 3 nah iya kota lu dia mau pamule makun rutungan itu. Jadi sikiri ya. Jadi amalan yang
Hendaknya kita istiqamahkan, dawamkan. Iya naro ko pura ki dia kota lupai wi makadalawa lupai baca ona loro maniti ngerang. Ta baca nih pada saat kita ingat. Na sabab makin nabita iya ko na lupai wi te na amalam mananungan mo na tako kenro ken riwat tu ningera na baca pada na baca na riwat tu angkana na tetapkan watuna. Iya to siya tu kelebihan na lengi nabita. Jadi aja tak kada ulaba ni de ni baca de. Takut tinggarangi langsung tak baca. Na catat ni malaika. Maka dapadamu ko na baca kotun. Tapi aja tak tungke man lupai. Itu yang penting aja maka dai marepaki de. Ya rosi kiri wat dingi baca tudat-tudang, wat ditui baca liu, wat ditui baca joka-joka. Itu ya. Jadi berupa motu. Ko amalan zikir begitu bisa. Kemudian iro istilahnya zikir ya, maringan mana itu? Maringan mana mi? Iya jo maponco-ponco. Angka matau tu zikiri malampe-lampe, tapi napuji lada, napuji to, to pandrita na anjurkan kita untuk membaca. Iya ko iya de to ita na mega. Rata-rata tau pandrita maka dan namoh katalumi baca. Apa iya awalna akatalumi na baca na bitta. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimat. Malampe-lampe ni ya di. Iya kotomelo mak bila timbangan maka da makatan kasikiri sapaka sinin na tau pandrita baik fikih ulama hadis maka dia nasikiri palimatana timbangan. Jadi katalu mita baca na mo si polos so tay masikiri ko tanya tiro na baca mata na mo pia tu ta baca. Katalu. Iya. Sikiri tau repay. Tungan na tapi katalu mero katalu mi. Yan na tu ampai wat dingi baca maka dia nampur to masa paja mengeribi baca nya katalu. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa sinata arsi wa midada kalimati. Iya. Cicapi upakoling. Ya rode eta apa lai, di mudah-mudahan eta apa lai. Jadi subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa sinata arsi wa midada kalimati. Ya. Iya. Iya ko pahala bilang mak bila pahala ki ya. Nah sama itu sikiri madu-berupa angka adam pangapasusu dosa, angka papat tambah pahala, angka papat nangati, kan dia pada bu. Aja tak kada ya nasikiri nata ya to na Pak Bura de si salah. Angka sikiri Pak Bura memato. Ibaca na rekong kalasan nata ya risuru mamalkangi. Angka to Pak sikiri ko to makunro takna. Silalo ne podana lupai wi. Ya kong kagaga de nule mapalai. Angka to sikiri nero. Angka to cuma memang je tu sitongan na aja ta masuk sama kana maji ya pataka lupa lada salah satu itu lumpuhkan otak na tenang katau pakan relu bale iya ma yana pakan relu bale tau pataka lupa tu na saba iya tu otak na balewe itu bisa melumpuhkan daya ingat iya angka artikel penelitian pura ubaca ternyata memang bahwa kepala ikan itu bisa melumpuhkan daya ingat. Padamu itu tahu magala lada mandre cuka. Nang tahu magala lada mandre cuka, numa cuka itu juga melumpuhkan daya ingat. Nah, wah. Itu. Iya. Iya. Jadi iro nu malunra ede nanti masalah cuma angka misalna otak na balewe itu yang bisa melumpuhkan daya ingat. Ya ko maka nu malunra mo den mereka agak santange ka malunra agak ko tania lunra na tapi kepala ikan itu yang garisi-garisi iro mabolo itu menurut penelitian bahwa itu bisa melumpuhkan daya ingat. Yang tu nak kada guru tata yang kadang kata pakan dulu balik patah kelupat tu. Jadi tapi ulama kita itu mengajarkan semua ada zikirnya. Jadi pada kong kata tu 5 selang, tu 5 tak
to lima berba arona kemudian dia natan apa penak dina na itu kan rendah. Dia meto na tenang monri bola dia na tenang mandari masih yang basa taselang. Napa agak mono ku taselan ni yang kasikiri na itu. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Iya tu sikiri nah. Iya ibaca dua tu gunana. Tanya bawa papa tenang hati ya Pak. Maka dia Nabi tak. Siapa yang membaca zikir ini. Maka Allah akan meniupkan angin dari dalam surga. Itu kanjak nanya zikir. Layuwarungangi hawa poluk kilalan na suruga. Lansu tamo ko atinna. Nasabari na tanna papinadinna. Itu. Jadi aku nggak tahu patah selenga cede-cede itu 5 sara nyawana. Dito ka indran na dito ka susana tapi magi na din na melotan na papinadin na suri baca iya. Tapi iya kode na iya rota baca ina atay na surah Al-Kausar. Iya. Ko maka da dewa pala irustas. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula dewa pala ina sabayan riasa ka sahada pamulang. Tapi ia kuya tabaca, dua memang pada memang hampir sama, tapi cidi surah, cidi sikiri. Ia kota baca inna a'tayna kal kausar fasolli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar, papatan nangat itu yaitu. Tapi ia koraditu billahi rabba bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasula lai warungang hawa poluk kilalan nasuruga nasa nabita lansu tamu kuatina tau baca itu. Tapi tentu kak jumlahnya maka dia nabita 3 kali atau 7 kali. Baca. Di mana ya ko pitu itu lema la pitu ya ko talue mi talue. Kemudian angka mau pokok hadis aero maka dia nabita nigi baca iya makatan ni wiliman nama tu tama suruga. Iya rumah kanjala. Ya nanti ya empai biasa ro pak gurung ni jamaah maka data amalkan ni nasaba let yang ngasalamakan dena mega tu janji maka dana bita ya maka taniliman na tama suruga dena siaga tu yang dituntun langsung oleh Rasulullah masuk surga itu ampai ya ku ya aja tama selang maka poti ga ustaz cede-cede neraka cede-cede tamaranaka jalan masuk surga itu untuk kita itu luar biasa. Dena merejing. Idi mitu ko matuli makadaki macila katongang itu. Padahal nabita itu luar biasa pati na makuraga. Bahkan nabita na podangi po Allah Ta'ala ro. Po. Tajamingi umatku. Itu permintaannya Rasulullah. Jamin umatku. Hambamu ya Allah. Jadi aga jaminan na po ang Allah Ta'ala. Ang kato jaminan na ko ini. Maka day podangi umak Muhammad. Okay. Podangi umak Muhammad. Iya ko nabaca mo iya pak dongang cicang si sakosoy. Natako mati ya tu soy iya pak jaming sa suruga. Itu luar biasanya. Nabita pangilawan. Nasaba puli naraka. Nabita joka-joka naliwa je sila namite pacalan na naraka. Yan na ro ampay milaw nabita makadalingi jaminan umakku. Yan na ito nakadapong Allah Ta'ala. Podang umak mo Muhammad, ya ko nabaca mo ya cicang iya jamingi. Kosoy na mati ito soy ya jamingi. Ya ko nabaca ko wani cicang, na mati ito wani ya jamingi. Yan na ito ampay ibaca ni sikir pagi dan petang to. Apa iya ko pagi aso, iya ko petang nalay wani. Kiro. Yan na ito ampay ibu-ibu PGG sikirita. Aja na iya mirobawa subhanallah 30 alhamdulillah 30 Allahu akbar 30 selesai ini. Aja tambah sikiri-sikiri saliwan na. Yan na kega yaro sayyidul istighfar. Nggih, tapala yaro. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa la adika wa adika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu wa a'udzu laka bi ni'matika alayya wa a'udzu laka bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Nggih. Malampe-lampe yaro tapi ingkatok ko Google ya kota buka Google napa takati sayyidul istighfar yang ketemu ba. Tapala iya robo sayyidul istighfar. Yan na ro jaminang cicam mo de to nakadakapi tu pay baca de cicam ni. Tabace ko supu raki masampaja subuh cicang tabaca tu ko puraki masampaja mangaribe atau sudah salat isya ka cicang insyaallah. Serah diri sepenuhnya kepada Allah.
Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Kan puang Allah Ta'ala pancaji. Wa ana abduka iya atamu puang. Wala hadika wa andika mastata atau uzubika min sarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Iya na pak dongan nasa nabite nalinga po Allah Ta'ala maka nabita iya na pak dongan nalinga po Allah Ta'ala nalingi umatku nasabari belisi menangis teri sampai matanya bengkak. Boro matani belisi teri onro susana pa pinadina. Maka damagi nangka umma imonri yale jamina ngoku pong Allah Ta'ala langsung. Dekaga umma nabi mak diolo pak bu yale jamina makuro tidak ada. Ya metoro nilau nabi ta makanya nabi itu diberi dua cahaya. Itu kelebihannya Rasulullah. Nah sebab kami memang ponco memang umuruk no mak nabi ta to. Makanya tidi umana nabi ta aja tamasara kon na pulo na taon na mate de panguli na memato nabi ta yato pak maka damitihan nabi ta likulli sayna hasabi wa hasabi ummati baina sitina wa sabain. Umur na umakku itu antara 60-70 tahun. Jadi ako nadapi 60 na taon tatajang ipangobina na bita. Jadi itu teh konakan nailasa na tako mati di umur 60-70 aja ta masusah. Aja ta masara nyawa ta. Maka day nabita mulir. Panguli na meman na nabita yar. Na nabita mi melo ya curi. Iya ko ale na muli ki. Makanya ti ampai maka day ko mega tau maka mati mandada Pak Ustaz siaga umur na 60 na dia tu na mati mandada ko 60 ni ko sila lo na jaji na mati niya sa mati mandada na makatit tatu jadi dia na mati mandada jadi memang itu panggilan Rasulullah itu karena po memang nabi ta aja papade umat na nabi Isa aja papade umat na nabi Musa aja mau talenga po umur umalampi untuk umat kenapa na sa baero nabi ta maka di pedemete monro man tu pedemete musesa mete mega dosana kan makiro. Iya kung kapaboto pa na si Ratu taong umuro na namakatit taboto. Iya kung namipulo na taong umuro na ay palimatan na patapulo taong boto na chow. Iya ko pito Ratu taong umuro na sisab butang umuro na padong Nabi Musa. Iya ko sisab butang umuro na tawe na boto arwara tu na taong boto et tapati chala. Jadi namo makibua dosa nasa nabitay dito na meta. Iya ro panginlawan na nabita. Tapi makade nabitay po nasaba maponco umuro na wilawi palapi-lapi nga de cena tapi jana aja dikir kan jana nabi tamilawi he magi ampai yeto ampai bu makana magi to masalah walo ko nabi tamatu pelo podamana ngenu na magi na to perlu masalah bikin ewat dingi makada sini na sikiri salawa na salawa na baca nilawi nabi ta yero umuro na umaku nasaba maponco ipuang de cenge palapi-lapi nga lipat gandakan kebaikannya. Iya miro dosana aja. Iya ko pigau icidi na moki. Pangilawan na ito gare. Tita ni gare. Makadain manja bil hasanati palahu asru amsalihah. Nigi pigau cidi deceng iwalay mancaji 10. Makiro. Tapi nareko pigau dosa cidi mita cata. Tegare. Ya nanti ampai pak dia tu nang kau masuk sako maka dia teh angker tas salai maka dia suri toba suri baca astagfirullah suri pakai jaki ne ampe ne monrina magai aja entah apa maka dan neraka ne ko pura kepigau cidi deceng tapi gau dosa cidi na cidi itu dosa te 10 deceta na saromo pito serae kan makiro kotomelo madekenge saromo pi aserato na makadami nigi tau matana ide cena na jana tau salama ya ko matana ijana na de cena tau macilake tu ina tu nakana guru takali sidenre na mo siratu jamu ko siratu mo ici di dece mo salama toko ya makiro na pura ni jetu nilo nabita ya ko dece na kibua pagana ka nga 10 ya ko dosa ici dina nempura masampaja na makibua dosa magosip ya makiro na gosip na cidi je tu dosamu he na 10 mo pa tu decemu na sora mo pa tu serae yan na tu nakatopan re toba ko sija kan makiro jadi aja na cede ta makibono sa tamaranaka uy nang kamu pa tu bonus mo serae demi na coco ya capa makarwah nang kamu pasar roku betongan na pamase na po ngala ta'ala makoro. Ini yang penting saya wasiatkan ini. Dia aja latakna tu min rahmatillah. Aja tepat turan nu pole pamasay na pong Allah Ta'ala. Yan tu ampay kong kataw maki buah dosa na kada taw pandita toba ko. Ya ba mero?
Jadi itu ya apa dia nangka dia tu gampang ngi maka datisa neraka. Ia tu mijek nama gampang ya seteta merana ke makoko na sabab ia ro pacara maesesa. Iya siaro wita mega na gorang ro bid'ah si basunna. Iya makai kana pakai bid'ah. Na iya ro bid'ah tanya hukum. Tanya hukum. Iya sange hukum wajib, sunnah, makruh, mubah, si bawah haram. Ya noriasa hukum. Iya kok bid'atannya hukum. Jadi kong kana jama tahu nak kada bid'ah pasti capat na neraka toh. Apa maka de kula muhda satu nabi da wakulu bid'atin dalal wakulu dalal tipinar. Ta coba ni gare parewalok ki hukum ewe. Maka da angka gagai pigo aga hukumna. Makruh atau sunnah atau wajib atau haram. Kan makiro atau mubah. Itu kan magampang. Jadi hukum malah dasar 5 he. Jadi ia tiasa sunnah anu nasuroangan nabita. Itu sitongan aja maki. Ini dulu yang awal masalahnya saya kasih tahu. Ia ro parenta kak 2. Tapi sumberna parenta cidimi. Cidimi sitongan na. Puluh kumana mi puang Allah Ta'ala. Tapi magi nang kayasa sunnah ang kayasa wajib. Ia na angka onrotan rena kedudukan na nabita. Ia lengi pengakuan. Ia na tunang kayasa sunnah. Ia nabi-nabi madiolo. Dia tu gaga. Parenta puang mami. Tapi ia nabita angka. Makanya tu haji wajib. Angka umrah sunnahnya. Puasa Ramalan wajib. Engka puasa Senin Kamis. Sunnah. Puasa Arafah, puasa Tasua, puasa Asura. Sunnah. Jadi engka mana turunana? Sahada wajib, salawat sunnana. Sampaja perlu 5 waktu wajib, sampaja sunnah engka sunnana. Sakka wajib, pasida ke sunnana. Jadi engka mana turunana tu? Idi tomi umat na nabi tele ngakohe. Iya nabi mak diolo sirupa mi. Yan ang parenta puang. Deka agama kada parenta nabi. Polok kuy puangnya langsung. Iyo po nabita. Yalengi keistimewaan. 2. Angka wajib, angka sunnah. Iya ro sunnah sandar kalau kinabita. Padahal parenta po matoro. Tapi mani sandar lo ko nabita. Nasaba yalengi hususia keistimewaan nabita di sesena po Allah Ta'ala. Pada kong kabupati Sibawa. Agak sana. Bupati Sibawa kepala dinas gitu atau pada reki maka ada presiden Sibawa wakil presiden ya lengi maka ada perintahan presiden ini perintahan wakil ini itu tapi puluh kumi presiden tapi ya lengi pengakuan magi nama koro hikmana jolo iya roko haji cica misi tahu maka dai nabita we puang iya ko perintah haji mimolengi umak ku na cica itu kasih joka. Nama kay kung makumatu din ulit masa-masa mangil lo. Naiya masampajang ko Masjidil Haram, masampajang ko Masjid Nabawi, makay kapalan na. Loy matawa pa makatandre palan na. Na di na juga tu maku na reko haji mi bawang. Na si samya tu si taunge. Melo ka na mo sosolawat dito. Yan na tu nang ka umrah. Hadiah ya he. Idi megay di tanawat di mo joka ki tapi aja na talo lisuling. Apa iya tu umrah ibadah pribadi mi? Angka kami beli bola tamaliwasa denan ren na tu maloli sula umrah. Iya, madosa gitu. Iya. Ide na wajib tu sunnah mi. Angka lalawi tamakoko umrah yinrang. Reba pini waja. Iya aja lalo na. Di nak koe, di ka jaming umuru Dika jaming ako juga kita mati. Ni ka wajay mondri. O ko ni sorry mondri nakada kiga plan umra ko makane malaka di panalipa. Piko ni. Tapi dito gago ko di. Na makamuji tiga umra na tarongi janjina ite ka maki. Nisa jero nabita matu makada ya rumah ku matu ungka wattun na rumatu. Iya na nadapi ni maka da tahun 2023 ro. Apa maka dia tu nabita pura ka ilulungan lino jadi tu lino pura ilulu pada pe
Lai pitangi na bitta mapamulay pamulan na umat na letu capak na. Yan tu ampai ni samana na bitta tandra-tandra na kamaralino na isap. Maka kumikama lino mako. Na sabak pura metu lulungang. Pada kasih pura ni palariangang. Ya jenis samanang. Nasabak pura ni ripitan na bitta. Yan na ro nampak nisangin na bitta kada. Oh, iya umakku matu ang kamako. Tulimelo lo umrah. Lomba-lomba lo umrah. Lomba-lomba mapitangi ulawan na. Ito? Dito gagaw ko, Dito jeti awano pa. Iya ko gamay di mi batu larangan na. Jangan berlebih-lebihan. Yan ang taliwa-liwa. Gagay tatay masalah. Hairul umur. O satu haya itu makanja lo tanga-tanga. Yan biasa-biasa. Dia tu agama yang makomi tu. Mabula-bula. Mabaloki. Aja minaliwang. Apa yan naliwa tu masalah. Aja ginaliwa masalah. Makiro. Jujur sampaikan, maka dari mereka agama itu memberikan wanita itu adalah perhiasan dan sebaik-baik perhiasan itu adalah wanita soleh. Silakan, tidak masalah. Di makun raya baloki, ya miko taliwa-liwa nih. Kemudian usahakan di sini nepigo itu lillahi ta'ala. Aja nak tahu. Pakai parpungan jatah ke supermarket mawangi deh. Pakai parfumnya karena ini adalah sunnah diajarkan oleh Rasulullah. Iyo pumili makun raya aja nata parfum. Kome kipe parfum untuk bagian dalam saja. Minyak wanginya wanita itu sebenarnya nampak. Makanya gincungkan nampak. Cila nampak. Aja na. Iyo roanewe itu wangi. Makiro. Jadi dia tahu tuh nah itu agama natur itu agama. Dia minawa di masarula ada mawangi lada tu makun raya pak makena bita hadesaro makada ya kung ka makun raya masarula ada maparpun nay mawi. Aroanewe ina sinin ne romi mau imana ngitanya muhrim na pada dosa na ko berzina. Ay na tu na bahaya la day di makun re aja na maka dari itu maka dato kaji kali lihat bau nostas na tu ampe maka to pandete parpung ilalan na. Ya de ina sunang makuko makun re maka si dinia kilo labat na to yang kamu pi bau na. Itu jadi jadi aja nah. Dia pada roanewe ya ko roane ya memang. Iya, ronemi suruh mawangi. Pak Iro nabita. Iro nabita kok jokai nai sesahaba maka dan nabita pura lalu kona. Iya, apa laba nih tuh 5 wangi mau pa. Nisa maka dina nabita pura lalu koi. Ni setia bau na. Pak iya tuh nabita ang kami mato bau na mawangi. Iya, istilahnya harum khasnya Rasulullah ada. Yan na to ampay si ditang kamana to bau na ang kami makapakapangang kamacuka-cuka. Ito. Iya. Maka da agay iya to bau biasa pulok ko pacingang istinjay. Pulok ko ti Andre. Iya ko meki manre to bismillah meki minu bismillahirrahmanirrahim napainom napayema napabaca alhamdulillahirabbil alamin. To bismillah sinapainom napai baca alhamdulillah rabbil alamin tu mak bismillah si napayino napai baca alhamdulillah rabbil alamin aja na cica mitong kan na capu iya kong ka tau minum makor itu hadis 10 ko nabita makadai nigi tau pigau minum makero de na pigau dosa ya tu te salame tung kawai o kilala wa takalena maringat topi na pigau pakasibian itu hikmahnya iya. Yo poko itong bawa min kalalo biasa runtu tau kolay madaros ro biasa minu nakabay mo tuloy nangangalon na ba man na pakin ngay ka makoro anda kalada iya itu jadi sebenarnya itu kan doa kemudian maka kau akan begini haji ka makoro angka umrah seka ya ko seka dia tu na mana nate makamaya atau sogi mi 2 misi tangga persen. Naya ko saka tu nadapi pi satu hol na satu nisap na dito naganna pe ko ni ko di naganna. Yan ang kapasidak ka. Pasidak ka. Kemudian sampajangi ang kataw magala masampaja sunna, magala sampaja perlu tapi kada na cuci tambah sampaja 5 waktu. Dan nama di makan me kapagan na ruah subuh. Kapa dia na wedi. Jadi ka sampaja sunna. Iya na sampaja sunna hadiah. Iya na to ampai mengalada rupana sampaja sunna. Bahkan ke sampaja sunna ro narampe alimalabina Nabi Muhammad SAW ini hadis marfu dari Anas bin Malik.
Salah satu dari 7 sahabat yang paling banyak meriwayatkan hadis. Pak, yaitu urutan pertama periwayat hadis yang terbanyak itu Abu Hurairah. Kemudian Ibnu Umar, anak nalin pengeluta Umar bin Khattab. Kemudian Aisyah. Jadi 7 sahabat periwayat hadis terbanyak itu salah satunya adalah Anas bin Malik. Angka hadis marfu lo kuna bita maka nigi mas sampaja sunnah duharo di sholat sunnah duha rakaat pertama na baca suratul Fatihah na baca ayat kursi ke-10. Rakaat kedua na baca Fatihah na baca qul huwallahu ke-10. Ia tu tawi pura tamai ukila lapam masena pong Allah Taala. Jadi upasangnya babu tajami ya sampaja duha namo cicam bisa umur hidup. Namo cicam. Ia kode tulay pananungang imakada istilahnya asaso to. Cicam namo cicam yang penting pura tajama cicam. Supaya pura kita mo kula lapam masena pong Allah Taala. Nasubuto tahu itu amalan tidak dibuka secara ini. Tapi saya itu tidak masalah. Jadi usaha kangi tak mal kangir di suratul ayat kursi 10 kali di rakaat pertama. Kemudian Al-Ikhlas 10 kali di rakaat kedua. Jadi ini. Kemudian iya ko amalan melo ibicara situngan na makadakao na idi maninonro ito iya magalaya mapuasa. Angka puasa tu asalnya puasa sunnah ayyamul bid. Puasa mutih. Puasana Nabi Adam. Kayak itu puasa putih, puasana Nabi Adam. Jadi itu dah, Bu. Enggak apa-apa, silakan. Iya. Jadi ya sange puasa putih sebenarnya tanya awalnya dia puluk ko nabita. Puluk ki Nabi Adam. Yana tu ampai maka da syariat nabi-nabi terdahulu itu menjadi syariat untuk umatnya Rasulullah selama degaga dalile larang. Cepi pakoling ha. Syariat na nabi-nabi diolo itu menjadi syariat untuk umat nabi ta selama tidak ada dalil yang melarang. Yan tu ampai puasa Asyura kan na puasang Yahudi itu. Nasaba onroni pasalama nabi na. Nabi Musa kan ipasalama koro. Nai makutay nabi ta makaramagi puasa koro nasam ipasalama nabi polo kajaran na Firaun. Maka din nabi ta iya lebih berhak puasa niya tu sehingga puasa tu nabi ta. Nah, begitu. Puasa putih. Kapuasa na Nabi Adam. Magi niya sa puasa putih nasaba iyero Nabi Adam waktu niya din para lokolino mabulumana ngelele na nasaba dosa. Mapuasa isya so bagi telu atakale da mapute. Baloy. Mapuasa si siya so bagi talun na si. Mapuasa si siya so bagi talun na si. Jadi mapute mana ngalele nagang katalunga so mapuasa. Yan natin niya sa puasa putih. Tapasang maka dito puasa putih sana pak memang Nabi Adam iya manaro na jama nama putih. Iya. Jadi istilahnya mapute ipacingi. Jadi ya komeki mapacing, ipacing aku pong Allah Ta'ala, jamanya talungas tapi 10 telu, 10 pas, 10 limang po na ulangnya. Setiap bulan, ya nanti ya saumin ayamil bidi. Kada puasa mutiasan na pa namakan Nabi Adam mapute, makaday Nabi ta ay padilananya. Makada nigi jamay talungas ya puasa lalan na siulangnya, paday kumapuasa siula bujuro. Kaya di medari Senin Kamis to. Senin Kamis. Kami gaya-gaya ko Senin Kamis. Biasa nalan ng arwa. Pa minggu to. Nala arwa. Yung katalungas sumi. Cuma kan masing-masing beda. Aja tak ada pada miru puasa Senin Kamis. De. Yan na to nang katoya sa puasa Daud. Mapuasa sa bukay baja. Ito, puasa Daud. Iya ko puasa muti na puasa na Nabi Adam. Ini manibawa. Kaya kami tapake.
Meloki malay saning kami silakan. Ko kami sikan onron na lestor pahala. Iya ko puasa saning kelahirannya Rasulullah. Iya, sunahkan itu puasa untuk memuliakan hari kelahiran Rasulullah. Sekaligus itu ngana ko meloki macuri nabita ya puasa tia so jejengan ya makan jala ada tuh. Apakah ia puasa Senin puasa kelahiran? Jika meki macuri nabita tak puasa tia so jejengan tak. Iya ko makada Surabaya ujaju sa puasa rabaki. Pak makadele na pauluta ke hami pasuruan. Nigi tau mapuasanya so jejengan na dito gagalasa solangi watakalina. Namun kalasana din nakasolat. Dan terbukti ulama yang berpuasa di hari kelahiran itu hanya 1-2 kali kena penyakit sebelum meninggal. Tuh berakan. Cuma kadang ini didendris sama kada suaka tu jaji. Apa guru ini melengi tanggal lah. Iya tenas deh. Itu. Makanya Rasulullah kan puasa di hari kelahiran. Makanya Nabi puasa di Senin. Kan tanay mata puasa sini. Makanya Nabi tas sini ngujaji. Kako miki macuri maka da soge ditajaji. Ya puasa sebagai tanda kesyukuran kita lahir hari itu. Tapi dia salah kok mau puasa sini aja tak ada berarti salah kasal deh. Siapa yang berpuasa hari Senin maka dia puasa sunnah hari kelahiran Nabi. Dan siapa yang berpuasa pada hari kelahirannya maka dia puasa sunnah mengikuti Nabi berpuasa sebagaimana Rasulullah berpuasa di hari kelahiran. Kan makiro. Iya miko kami sih ikan nonrona pahala istor. Itu sampai mau puasa ke Pak Ero malaikae papada tuh ko sekolah pada ko camae maka ada angka laporan mingguan. Toh angka laporan tahunan. Ya ko laporan tahunan bu nisfu Sya'ban. Ya nadapi nisfu Sya'ban tatutu itu bu si taunge. Untuk catatan awal lagi. Ya na tuh sampai mak baca yasin teh ko nisfu Sya'ban nih supaya untuk tolak bala. Makir. Nah sabak aku ripat tentu istilah ni patentu takdir selama 1 tahun. Iya to situ ilaporo na amala so kami sih. Ya na kami sih laporo nih. Makanya ko melodongi ko siningi dia pati nilaporo na picata. Cata so salasay cata mo pi. Rabay cata si kami sih laporo. Maka tiga to milo si so sini milo tapamelo ni. Nyanto. Napa malakay na di pa dyan nilaporo napa dyan chata gitu di pada letu maka po tiyo to so sini milaw sa peda salasa milaw motor o raba milaw auto na mo malakay magpadiulot pa na sa ko dyan ito jara mo milaw na di pa dyan na di pa nilaporo na barubas nga magito iya na aja tapaturan no iya na to ampay ang kaya sa sampajang kita niya dong Sempajang. Iya na to ampeng kaya sa Sempajang. Iya ko deta Sempajang tilaw dong. Kami si pinilapuro. Tapi iya ko mas Sempajang langsung Maka na semua jalan itu pasti ada sholatnya. Ada min doa musafir to. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Baca to. Tapi magi nang kaya sa Sempajang sunah musafir. Na sabak iya ko siningi tamelo joka. Na de patu nilaporo pak dong at korewan iko salasay. Kamakiro, kakami si pinilaporo. Makanya ang kaya sa sampajasun na musafir langsung letu ko pong Allah Ta'ala. Yan na to nakada, iya to sampajangnya pakakasa na paturo pong Allah Ta'ala untuk si pak bicara langsung ngatangnya na pongnya. Atay na pongnya kamakiro. Yan na to ampay sinin na hada dapi nabita sampajamana. Itu ampay pak, kita kere hajat. Nang kanaya sa pak dongang, ya sange hajat pangilorang. Melo ka ma pak boti, melo ka ma bayini, melo ka ma lakay, melo ka ma makay ka pangiloran na. Iya ko pak dongang, mi kami si pinilapuro. Tapi iya ko makade sampaja sunnah haja, berarti langsung ilapuro. Itu nilawe. Kenapa sholat? Makanya Nabi tayo noloy susah, pasti masampajang. Iyo pwede ko masusay, deta sampajang. Si salay nasabak magay maki saya akan retas sedikit supaya kan jarang orang mau kaji bain magi sampajangin na din na pada pak dongang na pada mupuangin nonri mangolo to makuye degaga ibadah hilalanda agama wedding tak campuru hanya sholat satu-satunya tidak bisa dicampur nah penia sampajangnya angka aturan na itu kere milau doang itu mangolo timor jaji tapi engkau ketawa sampajang mangolo timor degaga
Yang kedua tahu milodongnya na mode na tatutu aurat na jajito. Namo mak bidak-bidak minatama WC manontong yung kutiyase na kadire nakaje na lako milodo ada na marigaga tapi kagak pasampaja pitaw tuna. Di kagak. Yang ketiga, iya ro sampajangnya denawa dinatamay bicara lino. Mana na? Iya ko mapuasa ite na bicara wadi mapuasa ite na nonton televisi wedding. Mahape ite ko mapuasa ite na batal puasa na tapi sampajan ni garit nonton televisi na batal. Nah, makiro. Jadi satu-satunya ibadah yang tidak bisa tercampur itu cuma sholat. Pasti menghadap ke kiblat dalam keadaan suci, kemudian tertutup aurat, dia agak bicara lino, na pangolomane makupung Allah Ta'ala, kemudian dia masuk dalam kalimat-kalimat yang memang sudah disusun oleh Allah. Jadi dia agak itu ampai kong kasusah atas sampajangi. Aja no ko Facebook pertama. Menyesal hatiku pun. Gagak. Makai ka makukoy. Ternyata kau begitu pun. Seandainya ku tahu dari awal napa malah di gambar alope-lope repak. Kan itu magala emak gagu nasa sabar saip ya. Ya mana na ya. Tapi dia to gago ko dia gaga. Jadi aja jangan. Makanya setiap masalah yang dihadapi, maka kata Nabi ta'rihna ya Bilal. Itu istirahat Bilal. Maka Bilal na'am ya Rasulullah. Maka deni Bilal kamu masa baca si bana bitta. Iya na nakada to pandite wedding mak berejama ta sampaja sunah. Nasaba maka sampaja sunah mutlak miruna jama. Iko tu makan nabi ta istirahat mas sampaja ni. Nasaba dega ga onrom matanala da atina nabi ta kecuali sampaja na jama. Nasaba si pak bicara langsung si bapuangi. Upasangi. Ta saparangi gare wattu onrong wedding matanna tenangi mas sampaja matenang. Aja na ilalungi rumah kada salah saya apa deh. Namo dua miku mamadai muhi. Tasaparang ngere mak baca Fatihah berbisik-bisik dengan Allah. Aja na to mamaku baku to masampai. Allahu Akbar. Dia na sampaja sana itu teh. Iya minia sa sampaja na lepa kang ilila na sabak lapalan na to kang iati na sabak keyakinan na tato kang ilan role na sabak pangkau kan ya sa sampaja. Iya ko paringera mi ba diga baca tapak korosan na. Iya ko baca mi bawa maka deteksi kiri. Iya ko rokok mi sujuk mi diga na baca ta olahraga itu. Kama ko amiro. Yun ito ang pagkusampajangin tarpisay makada inna solati wa nusuki angka nusuk yasangi nusuk ibadah sikiri ibadah sana dioki ibadah sana tapi kayak dio ibadah wali dengan wudu ibadah itu dio junno kan ibadah dio sunat juma kan ibadah makiro meki matinro ibadah aja ta matinro bawang makada nawasa matinro biasa iya ko tinro biasa. Tapi lo ni gari matinro maka mereka matinro masih supaya moto ka masampaja tahajud. Siaga tata matinro itu dicatat sebagai ibadah di hadapan Allah. Nah sebab maka di malaikat tinro na ya tinro sampajang. Nah sebab matinro untuk masampajang maka mereka matinro masih supaya moto menonton pagolo. Ya tuh itu melolong. Nah makiro. Ayan na to nakada angka tau matinro dihitung salat. Yang kedua tinro makia palangkega palawangan nati sampajangnya kaya sama kada matako ipur mas sampaja tahajud melo imoto mas sampaja subuh maka taruh kajo matinro untuk istirahat maka tidurnya orang itu dianggap ibadah. Nah sebab dia tidur mengistirahatkan diri ibadah untuk ibadah kembali. Na kumanan itu nang kaya sang apa si sumpungan ya matutunasan nang kaya sa sampaja tepat tu. Kaya na sa sampaja tepat tu maka dia ko suju pacapura ko sampaja loro atau kang yati untuk mas sampaja ngasara. Jadi namo mate ko palawangan tatete ko na mati lang sampaja pak melo ko lo mas sampaja. Na makiro na yan ria sa sampaja tepat tu. Maka da kupuran ni nato kang atir kato maka de o ko capa na tahaya ko baca ni fil alamin innaka hamidun majid. Atau kan yati. Yan tu ampai mak bere sallallahu tau assalamualaikum warahmatullah. Nilawi alena dapi sampajangnya. Assalamualaikum warahmatullahi aling asalamata pungiru lalapure ulo na puli sampajangin loko sampajangin. Ika makiro yang pailaw atawe jolo pasisambung jolo pulo kuero na pamilaw salamakan ni rona alabay. Ini kan makiro seko ni romalampi akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.